Ngewanĩ sya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, Sharon Ndinda nũkũtandũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Makizi wa Mũtunga, na aa nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kũtongoesya ũthaithi Masakũ eathana maũndũ kauta kwa mbaĩ ya Mũkamba. Azimio kũtĩsya kũtwaĩsya maandamano ũneenany'a wa bipartisan o ũendeeyete. Mali ya lato mũnene kwanangwa nĩ mwaki sokonĩ wa Kalundu Kitui. Na kĩlungunĩ kya kelĩ nĩtũkũelesya ĩũlũ wa umo wa ngũlũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kwĩ ũmũnthĩ, Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ matongoesya ekali ma Masakũ mboyanĩ sya wakyumwa wa ũmũnthĩ sya kũtũnga mũvea. Ũthaithi ũũ na ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium Masakũ nĩwatongoew'a nĩ atongoi ma makanisa kĩvathũkany'o na ala meew'ĩka maiweta kana ĩvinda ya ũteti nĩyĩnathelile, na yu nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩwanzanĩ kĩnene kya Kenyatta Stadium, ene nthĩ kuma kona syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, atongoi ma kĩndĩni na ala ma kĩũteti maikomana na kũtwaĩsya mboya sya kũtũnga mũvea na kũvoya nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya mboya na kĩla kĩvikĩtwe nĩ mũsumbĩ na mũnini wake, atongoi ma kĩndĩni kuma kona syonthe sya nthĩ ya Kenya nĩmavika, aingĩ moo maikũlya kwĩthĩwa na mũuo na wĩw'ano, na ateti kũveta ivathũkany'o na ngavano sya kĩsiasa ila mũno mũno siendee na kũkĩla katĩ wa ũkalĩko wa ũpinzani na ũla wĩ ũtongoinĩ. Bishop wa kanisa wa AIC vaa nthĩ ya Kenya, Abraham Mulwa, ndakũlya mũsumbĩ na mũnini wake kũeka kũtũngĩthya ndeto kuma kwa atongoi ũkalĩkonĩ wa ũpinzani, ndaelesye kana mũtũngĩthanyo wa ndeto nĩw'o ũkwĩsa kũthotheea nduuthĩ na ene nthĩ kũũmĩa vandũ va ũkwata maendeeo na kũtanĩa matunda ma ũsakũani ũla manatwaĩisye. Time has come now. Instead of responding to our opponents, let's respond to the needs of this country. And that will help us to make sure that our youth are no longer lost in drugs. And may God help you. Allow me to pray for our neighbors, for our neighbors, Sudan, who are having some problems. They are our neighbors, we must pray for them. Nake Archbishop wa makanisa ma ABC wa Africa ndakũlya atongoi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩanĩa vamwe na kũthũkũma kwa vakuvĩ. Ndenda ĩngĩ silikalĩ ya katĩ kũlilikana isio ila itaaĩsa ũvikĩwa nĩ maendeeo. There are economic opportunities in central Kenya na ingine huko Ukambani, but because of infrastructure and the connectivity, we are missing those opportunities. I pray on behalf of this gathering here, endapo tungepata a tarmac road connecting, so that Machakos, where we are celebrating here, we need to connect that economy with Makueni and with Mount Kenya and Kitui. Tuwe na barabara kutoka Kithangathini, Kivani, Kangundo, itufungulie hiyo njia so that we can open this economy this side, so that the Kamba people may, as much as we celebrate, we also need a gift. Ũneeni o ta ũsu ndũmywe nĩ Bishop wa makanisa ma Kĩkatoleki, ũla nake waelesya kana ngwatanĩo na wĩw'ano nĩyo ĩkwĩsa ũtuma ene nthĩ matanĩa ũtongoi na Kenya kũendeea na mbee na kwĩtekũa kuma mĩtekonĩ nthũku ya ũkũno wa kĩũkwati. It's time to draw a line. We've been politicking. We ordinary people at the grassroots, We want development. We are tired of politics. We draw a line and say, let's improve the quality of life of our people. It pains me. I've traveled through Machakos and Makueni. It pains me to see the hunger that has been there. And it is still there. And instead of coming to our people saying, coming with the solutions that will put this to a stop, we continue politicking. We pray for that, that our government is given room and space to develop our country. And if those who are not willing to be developed, to develop Ukambani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kĩla kĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. O kavindanĩ kau, atongoi ma ũteti ala mevikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaĩw'a kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium Masakũ nĩmeew'ĩka kwa vanene maikũlya Mũsumbĩ William Ruto athĩnĩkĩe vata mũnene wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Atongoi asu nĩmathingĩlĩĩla kana thĩna mũkũlĩ Ũkamba nĩ wa kĩw'ũ na vena vata ũkavika mũthya. Mũyũmbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwakũlya Ruto kwosa vata wa kĩw'ũ Ũkamba na ũito ũla waĩlĩte. Ũla waĩ seneta wa mbee wa Kitui David Musila nake nĩwakũlya Akamba kwĩthĩwa me oĩ maũndũnĩ ma ũteti na kũekana na maũndũ ma ũteti wa andũ o amwe. Boni Mũtĩsya nake na ngewa ĩno. Wonany'o wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwongela vinya ĩlembetanĩ ya Ũkamba nũtonya kwongeleka o mũno, na kĩla nĩ kĩndũ kĩtonya kumĩla tũtavikĩte ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Kumanwa na ndeto ila siendee na ũneenwa nĩ atongoi ala me ngwatanĩonĩ ĩno, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, President William Ruto nĩwonany'a mea ma kũkusĩsya ndongoi ya kyama kya Wiper ũkalĩkonĩ wa Kenya Kwanza. Aiweta kana ĩtina wa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩwaneenie na Stephen Kalonzo Musyoka alike silikalĩnĩ, ĩndĩ kĩthito kyake kyaema ũsyaa matunda. Mimi sitawacha watu wa Ukambani nyuma. That was my commitment. Si ni kweli? Hata niliwaambia nikipata ushindi nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo. Si niliwaambia hapa? Mimi sitaki mkuje baadaye mkanilaumu, mkasema, "Mbona huyu William Ruto alituambia akishinda atatafuta Kalonzo waongee ndio ampange kwa sababu ameteswa na wale watu." Mimi, I have discharged my responsibility. Nilimtafuta, nikamketisha chini. Yeye mwenyewe akaniambia anataka kuendelea na ile maneno. Sasa what am I supposed to do? Ndeto ithi syongelwa vinya nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aiweta kana mwanya wa Kalonzo waĩ vo nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ateo kwĩthĩwa maĩ na vata na mbaĩ ya Mũkamba, mwanya wake wavikie na ũnengwa ũla naĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ. Amempatia nyinyi. Ile kiti ilikuwa ya Kalonzo, mjue hii rais anampenda. Si mnajua ile ilikuwa ya Kalonzo? Na if Kalonzo angekuja, angepatiwa. Akasema anataka kukaa kwa Azimio. Rais akasema, "Okay, I wanted nipatie Kalonzo ile wizara yake ya mambo ya nchi za kigeni." Vile ameamua kuzimia. Yu nzeve nzaũ ya kĩũteti nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza yaendeea na kumĩla vala mũnini wa president waweta kana mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala ena mwanya mweũ, Vincent Musyoka kana Kawaya ayĩthĩwa na mwanya mweũ mũnene wa kũkwatanĩthya atongoi kana ateti ũkalĩkonĩ wa Ũkamba ta mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya UDA. Huyu ndio saa ile Johnson Muthama amepata kazi pale bunge, akawacha kazi ya chairman ya UDA. Rais amemteua huyu kuwa organizing secretary ya UDA, na kwa hivyo hapa Ukambani, katika siasa yetu ya UDA, kiongozi wetu wa kuunganisha Wakamba na kuwatoa kule na kulete kwa UDA ni huyu Mheshimiwa Kawaya. Na ndongoi ithi nene silikalĩnĩ kana mena vata vyũ na mbaĩ ya Mũkamba, na mayĩsa ĩtĩkĩla vanini mbaĩ ya Mũkamba kũtilwa ĩtina silikalĩnĩ, na nĩkyo kĩtumi maendee na ũnengane aandĩki anene silikalĩnĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Siwezi kukubali niendeshe serikali bila watu ya Ukambani kuwa kwa hiyo serikali. Na nyinyi mlikuwa watu ya Azimio, mlikuwa watu ya handshake, but you had only one position. Huyu rais wetu amepatia nyinyi mawaziri tatu. Hii ilikuwa ya Monica Juma, imeongezwa mamlaka, sasa ni National Security Advisor kwa serikali ya William Ruto. Kwamba hata huyu akikataa, kufanya kazi na mimi, lazima nitatafuta Ukambani wafanye kazi na mimi na tuunde serikali pamoja. Nake ũla waĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui, David Musila, nĩwoneka aileana vyũ na mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na ũtiĩlwa nza wa silikalĩ. Aleanaa kana kũweta kwa vaasa ũteti wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ndwaĩlĩte kwĩthĩwa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Jamii hii imekuwa katika upande wa upinzani, na ni kwa sababu ya hizo siasa za mtoto wetu. Tuko hapa kukuambia kwamba Kenya hii na Ukambani hii tunataka kumaliza siasa za mtoto wetu. Aa maineenea vata wa ngwatanĩo, kĩĩ nĩ ta kyavika matũnĩ ma ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na mwolooto mweũ. Kũweta kana vai na vata atongoi ma Ũkamba makaendeea kumĩlya maũndũ moo ma nthĩnĩ kũla kwĩ nthĩ ya Kenya, na kana kĩyĩsa kũete maendeeo kwoo, ĩndĩ no nginya methĩwe mainengane ndaĩa. Kĩla kĩvo nĩ kũnenga kĩla mũndũ ndaĩa ĩla waĩle kwĩka ata? Kũnengwa. Na tĩimanya ithyĩ ta Akamba, ithyĩ ta Akamba, tũtũnge mũtwe nzama na mũtũvoye. Mwa tũvoyei. Nũndũ mũndũ, andũ mayumaalasya nyũmba yoo nza. Mayumaalasya nyũmba yoo nza. Kwoou, Mheshimiwa Rais, hiyo French inasema unity. Na vile imesemekana, kama sisi hatutaungana, haya matunda ambayo tumepewa sisi kama na rais wetu, hatutaweza kuwaletea kitu kama hakuna muungano. Na madharau ya pesa nane, watu waachane nayo. O ta ũu, ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala me ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza nĩmoneka maileana mũno na maandamano kana mĩatĩanĩo ya kĩũteti. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala aiweta kana vai na kĩtumi kĩseo kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũendeea na ũtwaĩĩsya maandamano. That some of the issues that His Excellency is being asked, or the reasons for maandamano, they are not genuine. Because the IEBC is the one that conducts elections. His Excellency the President doesn't keep the keys to IEBC servers. Those keys are not with us. The key that His Excellency the President has is the key to economic recovery. Maendeea kũweta kana mena ũĩkĩĩku vyũ ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ President William Ruto nĩ kũmina mathĩna ala me Ũkamba, na thĩna mũnene ũla waĩlĩte ũthĩnĩkĩwa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũmbĩla ene nthĩ aingĩ. Mwĩna mũĩkĩĩo Ruto no eke kĩw'ũ Ũkambanĩ? Mwĩna mũĩkĩĩo Ruto no atwĩkĩe kĩw'ũ Ũkambanĩ? Your Excellency, hawa watu wako na imani kabisa kwamba utamaliza shida ya maji Ukambani. Ulijenga reli chuma kutoka huko Mombasa mpaka Nairobi mpaka Naivasha. Kama reli inaweza toka Nairobi, Mombasa, ikuje Nairobi mpaka Naivasha, si mfereji ya pipe ya plastic inaweza toka Kisumu, Lake Victoria, ipitie hapa mpaka Kitui? O ta ũu, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Caleb Mule, nĩwamũkũlya mũsumbĩ athĩnĩkĩe maũndũ ma kĩsomo na kũkĩlya kĩmanyĩsyo kĩnene kya Machakos University kĩla kĩendee na ũkĩlya ĩlembeta ya Ũkamba na mũno kaũntĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo. Hii university ya Machakos ilipewa charter na university zingine kama Chuka na zingine. Na ukienda hizo university zingine, unaona sura ya university. Sasa hii university yetu, Mheshimiwa Rais, haina sura ya university. Haina buildings za kutosha. Wanafunzi wale wanaishi hapo hawana hostel hata moja, hawajajengewa hostels. Na kuna building, nikiongea na Vice Chancellor hapo, kuna building ambayo was supposed to cost 900 million. They only got a funding of about 500 million. Mheshimiwa Rais, ukitupatia ka funding ka about 200 million, hiyo building itakuwa imekwisha na tutakualika ukuje kufungua hiyo building, Mheshimiwa Rais. Hiyo ni kidonda sugu hapa Machakos, na tunafurahi kutupatia university. Imeinua uchumi sana hapa Ukambani. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩvinda ya ũthaithi ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium na ũla watongoew'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto, Mũsumbĩ nĩweew'ĩka ayathana maũndũ kauta kwa ĩlembeta ya Ũkamba. Ruto nĩwathana kũthĩnĩkĩa vata wa kĩw'ũ na vala watalĩĩla masilanga kauta ala silikalĩ wake ũvanĩĩe kũthĩnĩkĩa ta wa Maruba, Ũmaa na ũla wa Thwake, katĩ wa ingĩ nĩ kana kũmina waũni Ũkamba. Ĩngĩ nĩwathana kũseũvw'a kwa malelũ kauta ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. President William Ruto nĩwathana kũendeea kũkwatana na ndongoi nzakũe vaa Ũkamba kũĩkĩĩthya mbaĩ ĩĩ nĩyatetheka na ũtongoi wake. Hakuna Mkenya ambaye alifanya makosa kupiga kura mahali alipiga kura. Demokrasia inaturuhusu sisi wote tupige kura ili tuweze kuamua. Wananchi wamemaliza sehemu yao. Tarehe 9 mwezi wa 8 walipiga foleni, wakapiga kura, wakatuchagua. Hatuwezi kuendelea kuongea tena mambo ya viongozi. Nafasi tuliyo nayo sasa ni kuongea na kupanga mambo ya wananchi. That is what we must do. Na ndio mimi nawauliza viongozi wote wa taifa letu la Kenya, all of us, we must stand shoulder to shoulder, united, so that we can plan and effect the plans and programs that is going to transform our nation and change the lives of the people of Kenya. I know you're a good leader. Don't listen to too much noise with your deputy. Hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. It is bigger than all of us. And if talking is going to give us peace, and so be it. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, kyathĩ kĩla kyatwaĩiwe kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium ũmũnthĩ, Ruto nĩwaweta kana kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa kũkũna kula ngalĩko ĩla we ũkwenda, ĩndĩ mũsumbĩ ũla wavĩta nĩwaĩlĩte ũthũkũma kĩla mwene nthĩ vala yu wathana kũkwamũa mĩlati kĩvathũkany'o ĩla mambĩlĩilye vaa Ũkamba ena mũsumbĩ ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, mevo, malelũ na masilanga. Aiweta thĩna mũnene ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkumbĩla vaa Ũkamba wa kĩw'ũ nĩwĩyũmbanĩtye kũũmina, vala yu wathana kũthĩnĩkĩa mũtaũ wa Yatta, o ũndũ ũmwe na silanga wa Yatta Dam, ũla wa Maluba na wa Mwania katĩ wa ingĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ nĩkyeetha kwa wingĩ vaa Ũkamba. Tatizo la maji is one of our priority programs in this administration to sort out, not just in Ukambani, but in the Republic of Kenya. Hii Yatta Dam ilikuwa na matatizo kidogo ya ardhi. Governor na deputy wananiambia hiyo matatizo imeisha and it is in our plan. Maji ya hapa, dam yenu ya hapa Mwania, pia hiyo dam iko katika mipango yetu for construction in the next 3 years. Dam vile vile ambayo tumewekea mpango yetu, dam ya Uma kule Kitui, dam ya Kitumui kule Kitui. Tumekubaliana pia Thwake Dam ambayo iko 83% karibu inakamilika, vile vile tutaishughulikia. Nilikuja hapa tukaanzisha ile barabara ya kutoka Tala kwenda Donyo Sabuk, hiyo pia imekwama njiani. Atue Kalakala ni ingine ambayo ilikwama kule kwa mtoni. Mimi nataka niwahakikishie all those roads ya Kenanie kwenda Kangundo, yes. So hiyo barabara yote iko katika rada yangu, tumeipangia vizuri. Baada ya hii budget tutarudisha wale contractors wote na tupange, tuhakikishe kwamba zile barabara zinatengenezwa. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ũla nake wakathĩĩa mbaĩ ya Mũkamba nũndũ wa kwĩtha na mũũngamo ũmwe, aimatha kũkwatĩanĩa na President nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma Ũkamba. Vala ĩngĩ wasyoka akũlya President kũtũmĩa kĩthito kyake kũtũngĩa ndũũ ĩla yatũaa vo katĩ wa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya Mwĩkũyũ nĩ kenda mathũkũme ĩmwe kwa vamwe. Si mnajua mimi ni mtu ya shares kwa hii serikali ya mdosi wangu? Si mnajua mimi ndio mwenye kupanga shares? Yenu nilijaribu kupanga, rais akasema hapana. Hawa wache wachukue shares yangu, ni watu wazuri. Shida hii Kenya ni mtu mmoja. Mtu ambaye alifanyia mpaka baba yake mzazi maandamano. Na alipofanyia baba yake mzazi maandamano, baada ya miaka kidogo mbili, baba yake alikufa. Na kabla baba yake akufe, baba yake alimlani, akamwambia, "Kijana yangu, umenifanyia maandamano, utaendelea na maandamano miaka yako yote na hutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya." Kwa hivyo mimi naomba viongozi wa kanisa Kenya mzima, watu washikane, huyu mzee wetu wa kitendawili aombewe, aende kwa kaburi ya baba yake aombe msamaha, ndio maandamano itaisha. This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. The Kamba Nation from time immemorial ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa. Ni watu ya kuunganisha mali, sio wa kuchoma mali. Azimio wamekubali, tumekubali iwe opposition, sisi tukae opposition. Si ni sawa? Na serikali ikuwe nini? Serikali. Mheshimiwa Ruto, yeye amesema hataki handshake. Raila amesema hataki nini? Handshake. Kavindanĩ kau nake, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwamũkathĩĩe mũno mũsumbĩ nũndũ wa kwĩtha e mũlau kwa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba, vala wathana kana we nũkũkwatana na silikalĩ nene nĩ kenda kũuna andũ make na maendeeo nũndũ mamũsakũie amathũkũme. I am going to work in collaboration with the national government because the constitution is very clear. And me, I follow the law. And governor, if they never talked about you, you are not doing anything. You have made the right decision. Na mimi kwa sababu tunaelewana, acha nikushauri. Kaa karibu na huyu rais wetu. Kaa karibu na huyu rais wetu. Hii maneno ya maji, mambo ya barabara, mambo ya title deed, kaa karibu na huyu rais. Be a wise girl. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ĩtina wa ũneeni wa mũsumbĩ mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku akũlĩtye ngalĩko ya ũlii kũvetanga maandamano, vala ndongoi ya Azimio Raila Odinga ũnawetie kũũngamya maandamano kũnenga mwanya ũneenany'a ũla ũkwĩtwa wa bipartisan. Yu ngalĩko ya Azimio nĩyĩkĩie wia kana nĩkwĩthĩwa ĩisyokea maandamano ala mawetie nĩmekũendeea ona ũneenany'a ũendee. Maileana na atongoi mũonza ala manasakũiwe nĩ Kenya Kwanza kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũsu, ona kwĩthĩwa kĩla ngalĩko yĩ na amemba mũonza. Maũndũ aa ma kũsyokea maandamano na ũneenany'a wa ngalĩko syelĩ nĩmo twĩthĩwa twĩkunĩkĩla nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Syumwa ilĩ mbĩtu, President William Ruto na ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩmanetĩkĩlanile kwia ũtee mĩũngamo yoo myũmũ na kũnenga mwanya ũneenany'a kwĩsĩla mbunge, na ĩtina kũvosya maandamano ma ũlei ala manatũe kw'o. Mũĩkĩĩonĩ mũnene ũnaĩ, ĩĩ nĩyo nzĩa ĩla yaĩle kũsyaa ũneenany'a wĩna umĩlu na ũĩkĩĩku maũndũnĩ mũkũlĩ ala ngalĩko ya ũlei yĩthĩĩtwe ĩyenda silikalĩ yĩanĩsye. I have carefully listened to the issues raised by my friend, the Honorable Raila Odinga. In times like this, it is not about who is right or who is wrong. I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance for us to take the country forward. Kumanwa na ũkũlyo ũũ, mĩatĩanĩo nĩyaũngamie. Syĩndũnĩ mũkũlĩ ila Azimio ĩkwenda sianĩw'e nĩ vamwe na kũsukumĩĩsya mĩtambo ya ũkũnĩthya kula ya IEBC kulanĩ mbĩtu, yaani servers, ĩvingũwe. Raila eenda makomishona ana alĩ ala manaĩ nzamanĩ ya IEBC matũngwe ĩngĩ ovisinĩ. Ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle ĩla nĩ vamwe na mathooa ma syĩndũ ta mbaa malĩu matheew'e na ũtee na kũkũlya Azimio ĩkonywe ĩsesonĩ ya kũnyuva makomishona eũ ma IEBC. No ũkũkũlya vekĩwe mĩao mĩlũmu kũsiĩĩa ayumbe ma ũlei mayĩkonya na kwĩkĩĩa mũkalĩ wa silikalĩ. We reserve our rights to call for demonstrations should this process not bear fruit. Kwa ngalĩko ya silikalĩ, ũneenany'a ũla meĩtĩkĩlya no ũmwe ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa ũseũvw'a wa nzama ya IEBC kwa vamwe, naw'o waĩle nĩ kũtwaĩw'a mbungenĩ ve voka. Kenya Kwanza nĩwetete kana makomishona alei ma IEBC mayĩsa ũtũngwa ĩngĩ ovisinĩ na kĩnene vayingwa mwanya wa ngethi ya handshake ĩngĩ ona vanini. Ĩngĩ silikalĩ yĩkũweta ngalama ya mĩkalĩle nĩkũtheea o kavola o kavola, ateo no nginya silikalĩ ĩĩ ĩnengwe mwanya wa kũthũkũmĩthya manifesto yake. On the reinstatement of the Cherera Four, there are no provisions under any law or under our constitution to reinstate officers, public officers who have voluntarily resigned from public office or those who have been removed from public office, as the case was for Commissioner Masit. Kama wewe ulishinda, ni kwa nini chairman wako Uhuru ndio alienda kule Kasarani akapeana ile sword, akapeana kila kitu, akapeana kwa Ruto. Saa hii bei ya unga iko 170, kupitia next week itakuwa 150, tukiteremusha inakuja chini. Ati mbinu yao ya kubadilisha ama ya kupunguza gharama ya unga, ati ni kuweka sufuria kwa kichwa, kwenda kufanya maandamano, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi. Umefanya vizuri kuongea na wale jamaa waende bunge. Lakini mambo ya handshake, hawa wamekataa. Mumekataa. Mumekataa. Ũneenany'anĩ wa Azimio na silikalĩ mbungenĩ, kĩla ngalĩko nĩnenganĩte amemba mũonza, ayumbe mavulene na maseneta. Vala Azimio ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Rarieda, wakili Otiende Amollo, nayo ngalĩko ya silikalĩ ũneenany'anĩ ũũ yĩna amemba aingĩ ma wakili, katĩ woo nĩ mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, wakili Mwengi Mutuse. Ateo ĩkomano ya mbee yeteelwe mwambĩĩonĩ wa kyumwa kĩĩ, ateti ma Azimio meweta silikalĩ yĩna wendi mũseo ũneenany'anĩ ũũ. We note that our counterparts have named Honorable Adan Keynan as part of their team. Honorable Keynan is a member of Azimio. The issue of party discipline is one of the four cardinal issues on the table, and his inclusion is in bad faith, unlawful, and intended to delay the process. We therefore request our counterparts to reconsider and replace Honorable Keynan. Syumwa ilĩ mbĩtu, Raila Odinga nũnawetie ndena mũĩkĩĩo kana ũneenany'a ũũ nĩũtetheesya kũvikĩa ũsũngĩo wa maũthũngũthĩsyo onthe ma ũlei, na endekethya nzĩa ĩvw'anene na ya mwaka wa 2008 ĩla yaũngamĩwe nĩ Kofi Annan, nzĩa ĩla ala me silikalĩ nĩmeũweta yĩna wendi wa kũsukumĩĩsya kũlikya maaũ silikalĩnĩ. It is the resolution of this meeting that a purely parliamentary process will not serve the intended ends. Our suggestion is to have a conversation at the national level through a process akin to the 2008 National Accord. To this end, the coalition proposes a team drawn from its rank both in parliament and outside bunge. Na yu Azimio nĩtangasie maandamano nĩmethĩwa maisyokethya ĩngĩ o mĩtũkĩ no kana kwĩkĩa vinya ũneenany'a ũla ũkwĩthĩwa ũendee mbungenĩ. Raila eweta ũneenany'anĩ ũũ no nginya anyanya make atatũ ma vakuvĩ makonywe nthĩnĩ, vala nayo silikalĩ ĩkũweta ĩyĩsa kũmwĩsũva Raila ona vanini ethĩwa ndenda ũneenany'a wa mbungenĩ. No asyoke mĩatĩanĩonĩ ĩĩ ateo ndakatine malĩ ya mwene nthĩ. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni? Dawa ya moto ni? Kwa hivyo sisi tutaendelea. Tunangoja Ramadhani ishe. Ramadhani ikiisha namna hii, tutatangaza. Bwana Odinga na watu yako, mkitaka kurudi kwa barabara, mrudi. Bora msiharibu mali ya Wakenya. Bora msitume watu kuiba mali ya Wakenya. Hata wasingoje next month ama next week. Wacha waanze leo na waandamane kwao nyumbani. Lakini niwaambie, hapo mbeleni wamekuwa wakitisha viongozi. Huyu sio wa Cerelac. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine, wawachane na mambo ya maandamano. Tulikubaliana hii maneno yote ambayo tunasumbua wananchi, hakuna haja ya kuharibu mali ya mwananchi, hakuna haja ya kulete fujo, hakuna haja ya kutupa mawe, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge. Upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge. Si wataenda kuzungumza? Na ile watakubaliana, si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka ĩtũnengae ĩvuso twose ũthyũmũo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩtũkũthokya nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kitũ kya Imperial College of Medical and Health Sciences kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Thika. Nĩtũkũĩkĩĩthĩsya kana nũkwendeew'a nĩ ĩvinda yaku na itũ. Kĩsomo kĩna lato na ũtũĩka mwĩanĩu nũũkwata vaa kĩlasinĩ, o na kwĩsĩla ũtũĩka wa kũvulana ĩmwe kwa ĩmwe na masini sitũ sya kĩ-ũvundi. Ĩngĩ, nĩtwĩanasya inengo o vamwe na kũnenga amanyĩw'a maitũ nyũmba sya kũkoma. Vaa vai kũvatĩthya, twĩvĩvĩthya amanyĩw'a maitũ no kana malike na meanĩe mawĩanĩ ma ũiiti vate kũnyamaa. Ethĩwa ndoto yaku nĩ kũsomea maũndũ ma ũiiti na health sciences, nithyĩ kĩmanyĩsyo kĩla ũũmantha. Alimũ maitũ me na ũtũĩka na monoeasya mũmanyĩw'a ũmanyi na meko. Wosani wa mwei wa katano kana May 2023 intake nthĩnĩ wa course ya nursing na courses ingĩ sya ũiiti nĩũendee. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee ĩmwe. Mali ya kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 3 nĩyavũthũwa nĩ mwaki wa kĩtai ndukanĩ ũmwe wa ũthoosya wa Malimali Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui, vala umo wa mwaki ũsu ũtanamba kũmanyĩkana nesa, na ũla wavĩvya mali ĩsu vandũ va masaa 3 vate kũokoa kĩndũ. Atandĩthya mũsyĩnĩ wa Kitui maitũla mũtĩ silikalĩ wa kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ kwa kũlea kũvika kĩsionĩ kĩu ĩvinda ya mbanga ĩsu na kũtetheesya ene nthĩ kwovosya mali yoo. Onesmus Kyalo nĩwakũsĩĩa na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Nguthu ya atandĩthya ma Malimali na viasala ingĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Kĩaonĩ Kalundu va mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwakwata wasyo wa mbee wa kĩmanza kya silingi milioni 3 ĩtina wa mwaki wa kĩtai na ũla umo waw'o twĩthi kĩsevenĩ ũtene ũnamba kũmanyĩka wavĩvya viasala syoo vandũ va masaa 3 vate kũokoa kĩndũ. Mwaki ũũ na ũla wambĩĩsye mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya wavĩvya nyũmba ya ũthoosya wa Malimali, nyũmba sya kwĩtanĩthya kana kĩlavu vamwe na butchery katĩ wa viasala ingĩ, na ila syĩ mwakonĩ ũmwe na nduka ĩsu ya ũthoosya wa Malimali. Mũthũkũmi wa vaa Kitui, na nĩna thĩna mwingĩ nũndũ vaa vavya nthũkũmaa vu na nĩngamũka nde wĩanĩ. Yu thĩna ũsu w'onthe, ngavana ndatũma mazima moto, na mwasisya Kitui County, vai ũndũ tĩkĩtwa nĩtasakuanie. Yu ũsu nĩ thĩna mũnene mũno. Yu ngavana athi atavw'e, kwambĩa ũnĩ tĩkandamana. Ũnĩ tĩkandamana. Atandĩthya aa vamwe na ene nthĩ nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzĩa syonthe sya kũvosya mwaki ũũ, o na kũtũmĩa kĩw'ũ kya beseni no kana kũtangĩĩa malĩ yoo, ĩndĩ ũu w'onthe wakimangũka. Ũu wĩũka kavindanĩ kala ngalĩ ya ũvosya mwaki kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui yawetwa kwĩthĩa ĩtaĩ vakuvĩ kũtetheesya atandĩthya aa kũokoa malĩ yoo, kĩndũ kĩla kyakiita ngoo ya mwene nthĩ ũmwe na kũtũmana ngalĩ yake ya kũvosya mwaki ĩvikie na kũtetheesya kũvosya mwaki ũũ, nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa kũkita na mbanga sya mĩtũkĩ ĩitũlwa mũtĩ kwa kũlea kwĩthĩa na ngalĩ ya kũvosya mwaki ĩvinda yonthe, no kana kũtetheesya kũkita na mbanga ta ithi kwĩ tene. Nilikuwa natembea tu na watoto, nikaona moshi mingi hapa, sikujua moshi ni ya nini. Nikakuja karibu, niliposongea karibu nikakuta moto imewaka sana, watu wengi huwezi songea, na mi nakuwa na lori ya maji na lori yangu inakaa standby na maji saa yote. Nikabidi nikimbilie kilomita 3 nyumbani nichukue hiyo lori ikuje isaidie, sababu hakukuwa na msaada yote karibu. Gari ya fire tulifikiria itakuja kusaidia, lakini haikuwa. Gari ya maji ile ingine ya GK imekuja baadaye, baada ya sisi tushafika, na tukaendelea kumwaga. Hata watu wangu, vijana wangu ndio wamerisk kuzima hiyo moto. Kazi ngumu sana, sababu unaingia na bado unachomeka, unaona vile tulivyo. Hali bado, hata mimi nimetoka bila hata nguo. Inabidi tu ndio tuokoe maisha ya watu wengine. Nake mũsũvĩi wa nyũmba ĩĩ kana caretaker Benson Mwoki nĩwaweta kana umo wa mwaki ũũ waumana na gas kana yĩiko, ĩndĩ ti mwaki wa sitima nũndũ nyũmba ĩĩ ĩthĩĩtwe ĩte na mwaki wa sitima vandũ ve ilungu ya myei 5. Mimi ni caretaker wa hiyo plot, imekuwa imechomeka na hakuna mazima moto ambayo imekuja, kila kitu imechomeka, biashara nyingi, hata ilikuwa nyumba ni store na mahali ya kuuza vitu vya biashara imechomeka yote, hakuna kitu ambayo imeokolewa. Hata mwenye nyumba nimempigia mpaka tu saa hii amepelekwa hospitali, amestuka sana. Sijui kama county government vile itatufanyia, kama ni tusaidie tupate kitu kidogo tujenge hiyo nyumba. Ilikuwa tu ni ya watoto hiyo nyumba. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ na ala meyumya kũtetheesya atandĩthya aa kũvosya mwaki ũũ maineena na andĩki ma maũvoo. Twambĩĩe kwona ĩtoi ĩsu twĩ na kũũ taoni, na twasemba tũkĩtosya nĩ kyaũ kyendee. Twona andũ masembete mokĩte kũno. Na twethĩa nĩ mwaki wakwata kwa nduka ya madam ũmwe ũtesaa malimali makondolo. Twĩw'a nduka ya makondolo nĩyavya. So twavika twethĩa andũ mendee na ũthama, angĩ mendee kũokoa, angĩ mendee kwete kĩw'ũ. Actually, twomba kĩw'ũ mpaka almost Kalundu River nĩyathela kĩw'ũ vyũ. Twajaribu mũno twokoe, lakini wethĩa twĩsa ũtetheka tondũ mwaki wa makondolo wĩ vinya mũno kũvoa. Nĩtwang'ang'ana ũndũ tũtonya twokoa tũkondolo tũnini tũla twokoa. Tondũ vo me ala mamosaa ila mataavanda, mo nĩmasembie kondolo imwe mang'ea mama. Mũsili Bravo nĩ avisa mũnene wa Chamber of Commerce vala wakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũĩkĩĩthya myako ĩla ĩkũtwaĩĩsw'a mũsyĩnĩ wa Kitui nĩyakwa kwa waĩlu na kũĩkĩĩthya kana nyũmba iinakwa ikwatanĩte, ĩndĩ nĩsyeethĩwa na myanya katĩkatĩ, no kana ĩla kwaumĩla mbanga ta ithi sya mwaki, ndũnatambĩa nyũmbanĩ ila ingĩ. County government, nyie mwene nĩngũnĩe municipal manager simũ kuhusu ĩsimba moto ĩla ya county. Nambĩa kana ĩsimba moto ĩsu ĩ service Nairobi, na nũndũ service yao ndĩkawa locally, nĩkyo kĩtumi ĩnatũwe kũu. Ũpangĩlĩo wa myako vaa Kitui town nĩ mũthũku mũno. Planning is very poor. Wasya nyũmba ii syonthe ikwatanĩtwe ũkwatana, vaina space ona vatonya ũlikĩla andũ kana ngalĩ ũkethĩa nĩmoovosya. Kũu nĩngũkũlya county government, twendee ĩsisye mĩvangĩlĩo yoo ya myako vano, nũndũ wasya myako ĩsu kuma ĩtheo almost 200 meters, myako ĩsu ĩkwatanĩte, vai space vandũ ngalĩ ilikĩlaa kana andũ malikĩla makoovosya. Ndilivota vilingi wa mũvuo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 ũngĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Yu nĩ ũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kĩwĩoo kĩseo.